Lamsogo Shillong Tit Kokborok channel o. Hingke tini 10 tarik 11, 1 mas 2023 ni, 2024 ni norokno lamsogo. Hingke bayasong norok jodi kwtal wngwi channel nai tongo hingke channel no subscribe khaidi, tei bell icon no click khai notification ma manjak tongdi. Chwng sapta o chwng char ya khe pas bar chwng success nanai, abo 100% norokno kok rijak. Hingke miya phoro chwng success manliya ekbar. Hingke tei chini oro tei 4 day tongo, 4 day bisingo chwng 3 day le success nanai hinwi norokno kok rio. Hingke bayasong norok naisingwi tongdi, norok play khaidi house ending, hingke chwng miya phoro je success manya rok norok tini hit rok norok je mansak norokni je mansak norok play khaidi. Ar tini chwng success manya hingke khwna je mansak chwng success khlainai. Hingke miya phoro 5 taka khainai rok tini 10 taka, hai hingke 20 taka khaiwi norok play khaidi. Kintu hit o ma thangnai chwng. Asol tei sana hingke chwng hit ma rwnai. Ar jodi norok asol naiya hingke hit o norok ta rwdi. Hingke norok kisa kisa khai phano nai mano. Hingke bayasong chwng tabuk thanglaiyano chini house ending ni poriyo. Bahai khe chwng success maya wngkha, tei boma hai khe phaikha, tei miya phoro bo goti phaikha, norokno kok rijak tongmani. Hingke o kok norokno tamo ang sa, obo nai naidi. Hingke tei Shillong, hingke norok sai mano je norokno ang sabrumno norokno ang bujogwi bo tongo, sai bo tongo. Miya phoro boma hai khe chwng success man, abono bo norokno phunuknai, naidi. Swkang Jowai ni, hingke norok nai naidi, oro Jowai ni goti no norok follow khai naidi, 16 bai 32 phaio. Hingke 16 bai 32 phaimani norok nugwi mankha da. Hingke norokno sob somoi sajak, je crossing khaidi hinwi. Hingke naidi, crossing khaikha hingke easily success manwi tongo. Hingke boma hai khe naidi, obono crossing khaidi, hingke 12, 21, okay? Hingke 13, 31, tarpore 62, 26, tarpore 13, 63, tarpore 36. Omo hai khe crossing khaiwi oro success mano. Norok ekbar crossing khaiwi naidi, norok sai manano. Hingke tini to miya phoro to crossing khai play khai khe phaikha, hingke tini phainani kuno chance kom, chance kwrwi. Hingke phaikha hingke direct phai mano, ultai phai mano aswkno. Hingke nai naidi norok bo norok uansugwi. Hingke bayasong, hingke tabuk chwng thanglainai chini Shillong ni goti ono. Hingke oro nugwi mankha na 13 bai 81, kintu o nogo se o play khai rwo. Hingke 13 bai 81 o nogo play khaikha hingke tini tamo phainai norok sai mano, kebo sai manya. Hingke chini oro je house ending manjakmani abo wngkha da nai 1 plus 3, hingke 4 no mano, hingke yang bo 8 plus 9, hingke, sorry, 8 plus 1 hingke 9, hingke chwng oro mankha 4 house 4 ni 9 house 9 ending, hingke oro chwng target mankha 4 house tei 9 house, oro ending, sorry, house ending, obono no tini sala, hingke house tei ending. Hingke 4 house 4 ending, 9 house 9 ending. Tini ni target. Hingke norok nugwi mankha na 4 house 4 ending, 9 house 9 ending. Hingke aboni karonwi, hingke aboni pore chwng kaisa follow khaina nango. Thanai o naidi, 12 ni pore tamo phai. 12 ni loge thaio 06. Hingke 12 ni loge phaio 06, hingke 50 phaio tei 00 phaio, okay? Hingke abo 27 tarik, 28 tarik o, hingke 29 tarik o. Hingke chwng oro follow khai mano. je oro follow khai man chwng jodi 49 phano phaina chance tongo ani hisabo, tamoni hwnkhe oro 12 hwnkhe miya phuru 13 hwnkhe minus hwnkhe o bagwi hwnkhe miya phuruni guti guti phano phaina chance tongo, nongno koi ekta guti bo rinai, norok naisogwi tongdi. Hwnkhe chwng zero house bo phaina chance tongo, hwnkhe abo bo hwnkhe bayasong hwnkhe chwng tabuk thanglainai. Nwng to juai to phunugwi rikha, bo hai khe juai ni guti kophlu. Hwnkhe oro tei kaisa follow khai tei tongo, nai naidi, tit morning o, hwnkhe tit morning o, morning o naidi, tit morning ni chwng nai naikha hwnkhe chwng onek kisu follow khai bo play khaina nango. Hwnkhe acha morning o tamo sa morning ni hwnkhe nai morning ni number biyang thangkha. Okay, okay. Hwnkhe Sunday morning, hwnkhe 9 tarik obo miya phuruni, hwnkhe miya phuru 07 bai 19 phai tongo. Okay, hwnkhe tinta phaiya khuna. Oro bo follow khai play khaina nango. Naidi, je follow khaina nango oroni, hwnkhe naidi 81 tei 13 thanai o je borok phaimani aroni no phairikha, naidi 13 81. Okay, hwnkhe kunu bepar ya, jai hok, hwnkhe chwng o tiro suk khlailiya, hwnkhe tabuk chwng thanglainai chini hit guti, hwnkhe koi ekta guti. Okay, naidi, tini hit guti o phainani chance tongo. Hit guti wngkha 76, 96 tei 46, hwnkhe 73, 93, 43. Hwnkhe paisung norok oro nugwi mankha, oro ek, dui, tin, char, pas, soita guti norokno hit guti ri rikha. Norok play khaidi naichomwi, hwnkhe phainani phano chance tongo. Hwnkhe norok nugwi mankha na. Hwnkhe aboni bisingo norokno tei extra thwngna bagwi ri rwano, 68 kaisa norok play khaina mano, 67 play khaina mano, tarpore 82 play khai mano, tei 00 play khaina mano. Hwnkhe aro chaita guti norokno rikha, hwnkhe norok chajak khe norok play khaidi, chajak khe norok play ta khaidi. Hwnkhe tini bagwi aswkno malaiyano next video o. Jotono aswkno wngkha, hambai.